Nĩ na ũkethya wa tindata nĩ wa kyumwa wa matukũ 26 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ na wĩkwatyo mũthenya waku weethĩwa wĩ wa kwaĩla. Ngũelesye maũvoo ala twakumbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya ĩ ya mawĩoo. Sharon Ndinda etwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twone katĩ wa maũvoo ala tũkumbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkumbanĩsye nĩ vamwe na. Kanisa nĩwaleana na ũtwi wa koti wa kũmanyana kwa andũ ma mũvae ũmwe. Raila Odinga kũweta kana William Ruto ndasinda kwa ũw'o na nĩkyo sava itaavingũwa. Mũsumbĩ William Ruto kũweta kũthũkũma Akenya onthe ateũsisya ngalĩko sya kĩ-ũteti. Na amanyĩw'a elĩ ala nĩ ndiwa na matanamba ũlika kĩlasi kya Form 1 kuma kũya Mwingi kũkũlya matetheew'e masome. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩlĩlya nĩ kana ngwatanĩo ya atavany'a matongoew'e nĩ Archbishop Doctor Arthur Kitonga, ũla ũũngamĩte makanisa ma Redeemed Gospel Church vaa Kenya, nĩ maleana vanene na ũtwi wa koti kũkonya ndũũ ya aũme kwa aũme kana aka kwa aka, kana kũmanyana kĩ-mwĩĩ kwa mĩvae ĩsu yelĩ. Aa nĩmaweta ta meyũmbanĩtye kũthi kotinĩ kũleana na ũtwi wa koti, maiweta kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ Aklĩsto na ta atongoi ma kanisa mayĩtĩkĩla kũsyaĩĩsya nthĩ ĩvalũke kana kwelelũka mũĩkĩĩonĩ. O ta ũu nĩmaweta ethĩwa atongoi nĩmekwĩtĩkĩlya maũndũ amwe Kenya, maũndũ mathũku ta kĩumo nĩmekũendeea ũtonyeleela na nĩ ũthatu kwa kanisa. Boni Mũtĩsya nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Nguthu ĩno ya atavany'a matongoew'e nĩ Archbishop wa kanisa wa Redeemed vaa Kenya, Doctor Arthur Kitonga, nĩmethĩwa maileana vanene na ũtw'ĩo wa koti wa Supreme vaa Kenya, kũweta kana nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa na ũthasyo wa kũvulana ona kũvikĩa na kũtwaana kwa andũ ma mbaĩ kana mũvaĩ ũmwe, na mũno mũno aũme kwa aũme kana aka kwa aka. Archbishop Kitonga aiweta kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo vaa Kenya. Archbishop Kitonga aiweta kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo vaa Kenya, na aa no amwe katĩ wa maũndũ ala maendee na kumĩla nthĩ ya Kenya mataĩlĩte kwĩtĩkĩlwa kwĩ athaithi kana Aklĩsto. Ilipitishwa ya kwamba, yaani, jinsia moja watu wanaweza kuoana. Hiyo haistahili nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi inaongozwa ni Wakristo. President wetu ameokoka, deputy wake ameokoka, viongozi wengi wako katika kilele cha juu wanaongoza nchi hii, na tangu nchi hii kuumbwa na dunia hii yote kuja kuwa na nchi inaitwa Kenya, hatujakuwa na mambo kama hayo ikitangazwa. Ĩĩ, maweta ta kĩtonya kwĩthĩwa kĩumo kĩnene kwĩ ene nthĩ ma Kenya ethĩwa nĩmekũendeea na kwĩthĩwa na mĩtuo ta ĩno, na kanisa ndyaĩlĩte kũũngama na kũendeea na ũloelya ene nthĩ mailika mbindunĩ kana kũthi ũvathũkanu na mĩao. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke, alimpatia Hawa akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana, na dhambi ikiingia ndani ya nchi hii, mtaanza kuona watu wanakufa kwa wingi kwa njia mbaya, kwa maana tumevunja sheria za Mungu. Na kwa hivyo mambo hiyo nakataa kabisa, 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 haiambatani na maandiko. Ĩngĩ kĩĩ maweta kĩthĩwa ũthatu mũnene kwĩ aũngamĩi na atongoi ma makanisa, maikũlya asyai na andũ onthe kũtetheanĩsya kũlũnga maũndũ ala mathũku matonya kũmbĩla mbaĩ. Na ĩngĩ kũkũlya asili ma makoani kwamba ũsisya maũndũ onthe ala matonya ũthi ũvathũkanu na maandĩko kana mĩao ya mĩtalatala ya kanisa. Na hiyo uamuzi, na ninaomba majudges saa ingine wakifanya maamuzi ama wakifikiria, wajue ya kwamba mambo ingine haifuatani na Biblia, na sisi ni Wakristo, na hawakapitisha jambo hilo, na nafikiri jambo hiyo ni chukizi kwa Mungu na inaweza kuleta laana kubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo hiyo jambo haitufurahishi kabisa na ni mbaya, na haina uzuri wowote. Ĩngĩ nĩmaweta ta meyũmbanĩtye kwĩthĩwa na syĩkalo syĩ mwanya na aũngamĩi ma makanisa, kũtwaĩĩsya ũneenany'a wĩ mwanya kũkony'a kĩĩ na kũtwaa ĩngĩ kotinĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmethukĩĩw'a na mĩao kũvikĩa na ũlũngwa na maũndũ kwĩkĩwa nthĩnĩ wa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte. Tutaenda kabisa, tunaweza kuenda mahakamani, tukikutana makanisa yote ya evangelical na mainline churches, tutakuja kutoa hotuba ya kuweza kueleza mwelekeo. Hiyo ni kitu tutakataa in capital letters. No! Hatutaki. Mambo hii si mazuri. Na kila mtu ananisikiza, unaelewa mambo hii hayaambatani na Biblia, hayaambatani na nchi takatifu kama nchi ya Kenya inaongozwa ni watu watakatifu. Hiyo ni kitu kibaya. Nataka hasa viongozi wetu na wao waongee. Hiyo ni kitu kibaya, hakifai hata kidogo. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O kavindanĩ kau, atavany'a ma ũvoo mũseo nĩmakũlw'a makwatane na kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatany'a Akenya mate kũmaany'a mĩsinginĩ ya kĩũteti, kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩkĩa nthĩ ĩĩ mũisyonĩ mũnene wa ithokoo. Ũũ waneenwa nĩ mũtavany'a wa kanisa wa Maximum Miracle Center Kalundu, Jacob Kyalo, vala waweta atavany'a ma ũvoo mũseo ta malikĩte maũndũnĩ ma ũteti na kũkũnĩa maleve mũaanĩko wa ũteti vaa nthĩ ya Kenya, vala wamenda makwatane na kũtetheesya silikalĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũtavany'a wa ũvoo mũseo wa kanisa wa Maximum Miracle Center Kalundu, Jacob Kyalo, nĩwaweta amwe ma atavany'a ma ũvoo mũseo ta malikĩte maũndũnĩ ma ũteti na kũneena ndeto sya kũmaany'a ene nthĩ ĩla malika mbũmbanonĩ sya kĩũteti, kĩndũ kĩla waweta kĩisotethya nthĩ ya Kenya. Kyalo ĩmenda atavany'a asu kũkwatany'a Akenya na kũsukumĩa silikalĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ mwene nthĩ mate kũvũa silikalĩ, kĩndũ kĩla waweta kana silikalĩ yĩ ũtongoinĩ vandũ va myaka 5 no mũvaka metĩkĩlane na wendi wa ene nthĩ ma Kenya. Kwoou nĩkũlya pastors, tafadhali, twĩthĩwe na mũũngamo ũmwe na twĩ support silikalĩ ĩla yĩvo, na twĩmanza ũndũ ũla tũtonya kũete andũ ano monthe vamwe nĩ kana mũuo ũkaoneka vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Vandũ va kũtumany'a mũuo, tũendee na kũvuĩa mũtilĩkangano katika nguluvu na sya pastors na katika silikalĩ yitũ ya Kenya. Ĩngĩ Kyalo nĩwaweta amwe ma atavany'a malikĩte maũndũnĩ ma ũteti na kũaany'a Akenya na ala meũtũmĩka nĩ ndongoi sya kĩũteti kũneena wendi wa ndongoi isu sya kĩũteti, ĩweta kĩu kĩyaĩlĩte. Vala ũkũmenda kũũngamĩa kanisa mateũlulutĩtw'a nĩ ateti na kũtũmĩka kũneena ndeto sya kwĩmĩa mũaanĩko vaa Kenya. Twene nesa ve na pastors amwe me ngalĩko ya ũlei, ĩla nĩyo ya Azimio, na asu meeneena kwenda kwa Azimio. Nĩtũkwona kana kwĩ pastors angĩ me ngalĩko ĩla ya Kenya Kwanza, namo meeneena kwenda kwa Kenya Kwanza kana kwa mũsumbĩ ũla twĩ nake. Kwoou nĩkũlya pastors, clergy, twĩthĩwe ngelekany'o nzeo ya kũsapoti ũtongoi ũla wĩvo, ti kũbomoa ũtongoi ũla wĩvo, na ti kũneenea ũtongoi ũla wĩvo naĩ, nĩ kana twĩendetheesye ngalĩkonĩ na kwondũ wa kwĩthwa na mĩsimamo yitũ ĩna vinya ya mĩũngamo ya syama sitũ sya kĩsiasa. Aineenea kanisanĩ ũũ, Kyalo nĩwaweta mĩanĩko ĩla ĩvanĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei ndĩ na unĩko wa kũmũtethya mwene nthĩ, aimenda atongoi ma ũlei kwĩmĩa mũuo na kũnenga silikalĩ mwanya wa kũthũkũma. Aiweta mĩatĩanĩo ya malelũnĩ yaendeea, ve maũndũ amwe silikalĩ ĩvanĩte kũthũkũma mwene nthĩ ĩtakeanĩsya. Nĩngũkũlya nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩtwamanza ũndũ ũla tũtonya kwĩthwa na mũuo na mwĩnenge silikalĩ ĩla ĩvo mwanya wa kũthũkũma ene nthĩ, nĩ kana ene nthĩ wĩse kwĩthwa nĩmakwata maendeeo ala maĩlĩte. Nũndũ twathi ũndũ ũla twendete, kana ndongoi ya ũlei wathi ũndũ ũla wendete, Mr. Raila, ve maũndũ mana vaa nthĩ yitũ ya Kenya makũselewa makĩsa kwĩkwa. Kwoou nĩnakũlya kwa ndaĩa, tũnengane mwanya nĩ kana wĩse kwĩthĩwa silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza kana ya Mũsumbĩ William Ruto nĩyatata kũthũkũma ene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kwa nzĩa ya mũuo, vate na vunjo, vate na maandamano, vate na syĩndũ mbingĩ sitonya kũtumwa vaa nthĩ ĩno yĩthwa na kwaanĩka. Ũu w'onthe wĩũka ĩtina wa mbũmbano sya kĩũteti ila ineethĩiwe, amwe ma atavany'a mailikĩlĩĩla maũndũ ma ũteti ũte na wĩto woo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩvindanĩ yĩĩ, ngwatanĩo ya Azimio ĩendee na kũtwaĩĩsya maandamano kũtũla mũtĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya William Ruto. Yu Mũsumbĩ William Ruto nĩwatavya ndongoi ya Azimio Raila Odinga we asindie kwa nzĩa ya aki na sava nĩsyavingũiwe na vai kĩndũ kya kũvithany'a. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwĩthĩĩtwe aithingĩlĩla kana Ruto ndaasinda ũsakũani kwa nzĩa ya w'o, na nĩkyo kĩtumi sava itaaĩsya kũvingũwa kũsiw'a. No kavindanĩ kau vala nake mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũnawetie kana ala mekũunĩka kwa vanene nthĩnĩ wa silikalĩ ya Ruto nĩ ala mamũkwatie mbau, aiweta nĩmo mena kĩanda kana shares ila mbingĩ, ũndũ ũla ũnaeleekile ta na ũtũlwa mũtĩ nĩ ngalĩko ya ũlei kana kũu nĩ kũtw'a nthĩ ya Kenya ta kambuni ya kũuna andũ ana. Benjamin Mwaka atũmbanĩsya ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ĩkũmbĩnĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩ ngavano katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ũlei kũkony'a ũneenany'a mũvyũ wa sava sya IEBC, vala ateti ma ũlei menda mĩtambo ya kũkũnĩthya kula mbĩtu ya IEBC yĩkwa ũthũimi. Meweta nĩyavulũkilwe na kũtetheesya kũng'ea kula syoo sya ũsumbĩ. Mũũngamo wa silikalĩ oyu ĩthĩĩtwe ĩĩ no nzeve ya kyati ĩvĩtĩte ĩtesa ũthingithya silikalĩ. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice. Chebukati aliiba kura yetu 2017, mimi na Raila. Si ni kweli? Na 2013 waliiba. Ukweli wa mambo. Tunasema hii ya 22, it is not over until it is over. I want to tell our friends that the servers have always been open. They were open during the identification. They were open during the voting. They were open during the posting of the results. They were open during the tallying in Bomas. They were open when the results were announced. They were open when the matters went to court. The servers were open when the court determined the election. To now pretend and tell us about servers is an insult to our collective intelligence, is an insult to our democracy. Na kwa ĩvinda ya mbee, ateti ma Azimio nĩmanatwaĩĩsye mboya sya kũvoyea ĩveva ya maũvalũku ũthũkũminĩ wa IEBC. Mboya ila inatũmĩkie kumanĩa maũneeni ma mũnini wa President Rigathi Gachagua kana silikalĩ ya oyu nĩ ya ala mamĩkwatie mbau na mena mũĩkĩĩo nayo. Gachagua ethĩĩtwe aiweta kana vaingwa mwanya wa ateti alei silikalĩnĩ ya oyu. Mwingine anasema ni Kenya ni kampuni. Na Kenya ni kampuni, kuna mashares. Ati kuna hisa. Ati kuna wale ambao wako na hisa mingi zaidi. Wengine wako na kidogo. Wengine hawana hata. Kama wewe huna share Kenya hii, wewe ni nani? Yaani yeye hatambui wewe kama Mkenya, maana yake wewe huna share katika serikali yao. Serikali yao ni wao wenyewe yao wewe. Serikali ya Wakenya iko na inakuja. Na mimi nikiwa kiongozi wa UDA, naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Lakini wale wafanyikazi wa kumsaidia rais, atatafuta wale ambaye wanakubali na kuamini the bottom up economic transformation agenda, kwa sababu ndio wanaelewa agenda yake. Na ona kũtw'ĩka ndongoi ya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka nũtongoesye mũsitalĩnĩ wa mbee ateti ma kyama kĩĩ kũtwaĩĩsya ũteti wa ũlei, makina ma anene make kauntinĩ sya Ũkamba methĩĩtwe na maonany'o kĩvathũkany'o kyumwanĩ kĩĩ, magavana Mutula Kilonzo Junior wa Makueni na Daktari Julius Makau Malombe wa Kitui me na President ndambũkanĩ ilĩ kĩvathũkany'o sya mĩlati ya maendeeo, ĩla mamũkathĩĩie mũno President William Ruto, ya kwĩkũlya nĩ atĩĩ, nĩ makina moo mbene kana me na vinya wa mũnene woo? We don't want to stay fixated in the past. We want to ask ourselves, now tunaenda mbele, what do we do differently? Your Excellency the President, if there's one thing that you will do as a legacy is to make sure we have a clean river. Katĩ wa syĩndũ kauta, ateti ma ũlei nĩmanathingĩlĩĩle mayĩu mĩtambo ya silikalĩ ya oyu, na ĩngĩ menda yĩekane na kũvathũla malembeta amwe mĩsinginĩ ya ũteti. Ĩngĩ menda silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle ta mathooa ma malĩu na kĩnene ĩvetange koti mbingĩ ila siendee ũmakwata ene nthĩ kaaka kwa oyu. The subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Please, dear Mr. President, don't respond to a mosquito bite with a hammer. Mtoto hazaliwi akaanza kula chapati. Kweli au uongo? Mtoto amezaliwa juzi, unataka ale chapati. Taratibu, mtoto atanyonya, atapata afya, baada ya miezi 6 ataingia weaning, ataanza kula chakula, kidogo kidogo atambae, kidogo kidogo chapati. Kiongozi mzuri ni yule anayerushiwa mawe na kupigwa mawe, kwa sababu akipigwa mawe atajua kesho nitapigwa mawe, wacha nifunge hapa. Na kama hatajua kama kuna njaa, kama unga umepanda bei, kama shule CBC imetukoroga, kweli ataweza kujua? Basi haya yanayofanyika yanamstrengthen Mheshimiwa William Ruto. Anazidi kuwa ngangari, anazidi, lakini bila hivyo ata relax. Oh, hatutambui huyu rais. Alafu wanasema, "Huyu rais ameweka watu yake." Sasa, kama humtambui, utamwambiaje ataweka nani? No kyumwanĩ kĩĩ vala kĩvalũa kya ndongoi ya Azimio Raila Odinga ta mũnene wa maendeeo ma kĩ-malelũ Africa nzima kĩnathelile, ateti ma Kenya Kwanza meweta Raila ekie ũvutwa kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ mingĩ ũendeesye ya kũleana na silikalĩ. Na ona maũvoonĩ angĩ, vewetwa vena mawendekethyo nthĩ nene sya nza ta Amelika na Ũngelesa ikũne mũũngũ Raila aitambũka nthĩ isu kumanwa na mĩatĩanĩo ĩĩ ũtwaĩsye. Yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si hii maandamano inamtia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio huyo amefukuzwa. Ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa sababu kama wewe bwana iko kazini, si watatafuta mtu mwingine? Ona mbatũkanunĩ sya mbunge ya Senate, ngwatanĩo ya Azimio yĩthĩĩtwe ĩyĩĩa silikalĩ nĩyĩendee kũmavinyĩĩa kwa kũleana na moalyũku mayĩkwa ũtongoinĩ wa ũlei, vala Azimio ĩkwenda kũmwĩkya nza seneta wa Isiolo, Mwandu Fatuma Dullo wa Jubilee, mwathani wa mũkũni wa Mutalisa mbungenĩ ĩsu, na ũla kyama kyake kĩnatangaasie kũthũkũmana na President William Ruto. Loyalty to the party. And I can tell you, you will learn if you don't know that. Loyalty to the party is the number one principle. You can be legal but illegitimate. Mr. Speaker, that's why in our weekend rallies, and the leader of majority got us wrong. We are saying, yes, William Ruto is the legitimate president, but he is illegitimate in our eyes. Ii syonthe sya ũteti siendee, ĩ ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei ya Azimio One Kenya yenda silikalĩ ĩlike lainĩnĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 10 yũkĩte, ethĩwa ti ũu kanunge. Ateo nayo silikalĩ yĩwetwa vathingwa haraka na mayĩsa ũtelemw'a na mĩatĩanĩo ona ya mũthemba wĩva. If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country. Power back and restore sanity. Basi Ruto aambiwa imebaki siku 11. Hiyo siku ikifika, kama hajafanya vile tumesema afanye, tunaenda Nairobi, tunasimamisha kila kitu. This is going to be a country based on the rule of law and nobody, let me repeat, nobody, let me say it again, nobody is going to threaten Kenyans. Nobody is going to drive in this country using impunity. Ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kyumwanĩ kĩĩ, ndĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩthĩwa ĩkwatĩanĩa na Erastus Nzomo. Ĩtina wa vilingi wa maũvoo vaya mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mwende na ũneenany'a ũyũ. Kyendea nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa ĩithũkũma Akenya ũndũ vaĩlĩte ĩteũsisya ngalĩko ĩla yakũnie kula ũsakũaninĩ mũnene ũnathelile. Aineena ĩvinda ya kyathĩ kya kũtũnga mũvea kũya Lamu, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩanĩsya mawatho mayo onthe kwa ene nthĩ ala mathanie ĩvinda ya kampeini. Ĩngĩ, Ruto nĩwakũlya Akenya kwĩkala kwa mũuo, aiweta kana maendeeo makethĩwa ethĩwa nthĩ yĩna ngwatanĩo. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna constituency itabaguliwa. Captain Ruweida, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. Mboya sya kũtũnga mũvea kyumwanĩ kĩĩ ikĩtwaiwa kaũntĩnĩ ya Lamu. Mũsumbĩ Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua, katĩ wa ndongoi ingĩ sya silikalĩ, nĩmavulana na athaithi kuma kaũntĩnĩ ĩno. Ũneeni wa ũmũnthĩ ũũ wa mũsumbĩ ũkĩthingĩlĩĩla mũuo, na vala waweta kana silikalĩ wake nũũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla volisi, kũkitana na ũvungũlu wa mũuo ũla ũendee na ũkũsĩĩwa, na mũno mũno mwangalĩ wa ĩũlũ wa mwanda wa Rift Valley, vala nzangili ila syĩthaa syovete mĩio myai ya kaũ mevo mavuti syendee na ũsyĩmanwa nasyo nĩ maovisa ma volisi. Nimetangaza juzi ya kwamba tunaweka bilioni 20 ingine kusaidia askari wetu wawe na vifaa ya kutosha ya kupigana na wahalifu na wakora na magaidi, tuhakikisha kwamba tunaweka usalama katika taifa letu la Kenya. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift, kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembea na bunduki hata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kavindanĩ kau nake ndanatia siasa sya ũmũkũna ndongoi ya ũlei Raila Amolo Odinga, na vala waweta kana nĩwe wanangĩte ũkwati wa Kenya, na yu nũendee na ũmwananga mũsumbĩ ũla ũnathyũmũie wĩa, Uhuru Muigai wa Kenyatta, o ĩngĩ akĩvũthĩĩsya ĩtambya ya ndongoi ĩno ya ũlei ya Azimio kũtwaĩĩsya maandamano vaa nthĩ ya Kenya. Huyu mzee ya maandamano alichanganya rais wetu Uhuru Kenyatta, akamkoroga, akachukua milioni 200, akaweka kwa BBI, ikapotea. Ilipotea, haikupotea? Akamchanganya, akapanga Kenya, pesa ya Kenya, 900 billion, wakaweka kwa project ya Azimio, kuhonga watu, kuhonga machief, ikapotea. Sasa akisema uchumi ni mbaya, mwenye kuharibu uchumi ni nani? Ni nani aliharibu uchumi wa Kenya? Juzi nimemuona amemtoa rais wetu wa heshima, Rais Uhuru Kenyatta. Amepewa kazi ya maana na huyu rais wetu ya kutafuta amani katika Congo, katika Ethiopia. Amepewa ndege azunguke kama mzee wetu, mzee wa heshima. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Minista mũnene silikalĩnĩ wa Kenya Kwanza, Musalia Mudavadi, akĩweta kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kũkwatana vamwe na kũthũkũma mwene nthĩ na kwaĩlya mathayũ ma Kenya. Tushikilie pale pale. Tuachane na fitina ambavyo havina msingi na tujenge taifa letu. Lamu ni dhahabu. This is a gold mine. And if we work together, we can unleash a lot of potential in Lamu that can feed the whole country and that can give us a lot of resources as a nation. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ngwatanĩo ya Azimio nĩyaendeea na mbũmbano syoo kũendeea kũsukumĩa ũtongoi mwaĩlu kuma kwa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũya ngalĩko sya Kitale, kauntinĩ ya Trans Nzoia. Raila nĩwatũmĩa ĩvinda yĩĩ kũvũthĩĩsya ngewa ila syĩwetwa sya kana silikalĩ nĩĩkũlĩtye nthĩ sya nza kũmũsiĩĩa Raila kũtambũka nthĩ ĩsu kumana na mĩatĩanĩo ĩla ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya na ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga. Nake Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ Ruto aiweta eenda ũsakũa makomishona ma nzama ya ũsakũani ya IEBC e weka nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Joseph Ketheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ĩtalũ ya Azimio One Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩyeekũmbĩla ĩngĩ kauntinĩ ya Trans Nzoia kũya Kitale. Ĩtalũ yĩĩ yĩtongoew'e nĩ ndongoi kauta sya mũlengo ũũ evo Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka katĩ wa ndongoi ingĩ. Na ĩtina wa maũvoo kumĩla kana silikalĩ nĩkwenda kwĩsũva nthĩ imwe sya nza kũmũsiĩĩa ndongoi ĩĩ ya ũlei kũtambũka kw'o yu, Raila nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmasũngĩa, vala watavya silikalĩ ũndũ ũmwe na imwe sya nthĩ isu sya nza kana we nde na vata na kũtambũka nza, ĩndĩ vata wake eendeea kũokoa Akenya kuma mokonĩ mate ma kwendeesya. Sikia wanasema ati, "Oh, sasa baba, ati baba analeta kuleta fujo, asikubaliwe kuzuru kwenda katika nchi zingine ng'ambo." Mimi sina haja, sina haja. Tunasema namna hii, sisi hatuna shida na nchi zingine za kigeni, hata nchi jirani, hapana. Sisi tuko marafiki na nchi zingine zote. Tuna marafiki na nchi ya Ulaya, nchi ya Marekani, nchi ya Uchina, nchi ya Ukraine, nchi ya Urusi. Tuko na marafiki nao wote, na nchi ya Kiafrika zote. Lakini sisi ni Wakenya. Kama tuna shida, sisi Wakenya ndio tuko na jukumu ya kutengeneza shida yetu. Hatutaki nchi nyingine aingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi Wakenya tutengeneze mambo yetu. Kavindanĩ kau nĩwaendeea na ũthingĩla kana nĩwĩsĩ nĩwasindĩte kura, na ketha Mũsumbĩ Ruto nĩwĩsĩ ndaasinda, avingũe sava Akenya meyonee kĩla kĩ nthĩnĩ. Servers haijafunguliwa. Servers haijafunguliwa. Na servers ikifunguliwa, nina hakika ukweli itatoka. Na kweli nasema, Bwana Ruto, wewe ulipata kura milioni 5,900,000. Na mimi, Raila Amolo Odinga, milioni 8,100,000. Mimi naongea kwa madaha. Siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani na nilikushinda? Unanitisha na mimi nilikushinda? Kama unasema sikushinda, fungua server. Fungua server. Fungua server. Kama wewe ni mwanaume, fungua server. Nayo ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavũthĩĩsye vaasa atongoi ala mekwenda ataanĩsye na Raila, na ayambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte, aiweta we nĩ mũtongoi ũte ĩtomo, na kĩĩ ndeĩsa kwĩka. Huwezi jameni. At a time when this country is clearly divided, even in accordance with your own calculations, useme ati wewe ndio utaenda kuchagua nani ata replace Chebukati or whatever the name is. Haiwezekani. Nĩwatũla mũtĩ president nũndũ wa kwenda ũsakũa makomishona ma IEBC, aiweta ĩĩ ta nzĩa ũvangĩthĩtye ya kwenda kũya kura ĩngĩ ũsakũaninĩ ũsu ũkĩte. Wengine wanasema, "Wewe Kalonzo, wewe Kalonzo, wachana na Raila, tafuta kura zako za 2027." Nataka wajue, mimi am the most selfless individual and a Kenyan leader. I believe if this country has the right leadership, watoto yangu, wajukuu wangu, wajukuu wa Kenya wetu, future generations, watakuwa na nchi ambao wanaweza kujivunia. Nayo ndongoi ya NARC Kenya Martha Karua nĩwatũla mũtĩ serikali, aiweta mwene nthĩ yu ta ũendee na ũvinyĩĩka nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle, na mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kĩendee methonĩ moo. Ile pesa ingefanya petroli ishuke chini, tayari wamebeba. Ile pesa ingesaidia mzazi, mtoto asikose kwenda shule, tayari wameitumia vibaya. Sasa tunauliza, Mkenya, utaendelea kuteseka mpaka lini? Joseph Kitheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Syana ilĩ ila nĩ ndiwa kuma Mavuni kũya Ngutani Mwingĩ ya ĩthũĩlonĩ wa sua no meteelete kũlika kĩlasi kya Form 1. Stella Mũnyambũ na mwana-a-inyia Kĩthi Mũnyambũ nĩ manaminie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya mwaka mũthelu mena mũĩkĩĩo wa kũendeea na kĩsomo kya sekondalĩ. Yu syana ii nĩsyetya ũtethyo ivikĩĩe na kũlika sukulunĩ ila maneetiwe. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Amanyĩw'a ma Form 1 mavikĩte kũlika masukulunĩ kĩvathũkany'o na masomo kwambĩĩa. Amanyĩw'a elĩ kuma kĩsionĩ kya Mavuni wodinĩ ya Ngutani Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ala nĩ ndiwa, mainamba ũlika sukulu kumana na ũkya mwingĩ ũla ũmekũmbĩlĩte, ona ĩtina wa kũkwata makisi maseo mũtianinĩ wa KCPE. Nasomea sukulu wa Syongoni Primary School. Nĩneekie mũtiani wa KCPE na nakwata marks 289. Tũneekie twĩ andũ elĩ na tũnasomethasya nĩ brother wakwa, na brother ũsu ethĩa kĩla tũneekie ndanaĩ na ũkwati wa ũvikĩa ũtũtwaa sukulu. Ngĩla sukulu syĩnatw'ĩkie kwana ĩkũripoti, nũneethĩwe eyũmbanĩtye avitii, lakini weethĩa ndanavikĩa ũkwata mbesa ila ũtonya ũtũtwaa syo. Ĩtina wa asyai moo kũmatia mbee wa myaka 10 nzelu, nĩmatiiwe mokonĩ ma mwana-a-inyia mũkũũ, na ũla ũthũkũmaa wĩa wa ivalũa mũsyĩnĩ wa Garissa, ĩndĩ kwa oyu nde na ũkwati wa kũmasomethya elĩ aa. Nĩneekie KCPE na nakwata marks 262, na nĩneetiwe sukulu wa Thatha High School, na ũla ũtũsũvĩaa nde na ũkwati wa ũtũtwaa e sukulu twĩ elĩ kaũ, na twĩ na asyai. Twĩkũlasya andũ ala me na ngoo ya ũlau makavikĩe kũtũtetheesya nĩ kenda twavikĩe kũi sukulu. Nyie nenda mwandetheesya wendi wakwa namina ũsoma nĩkavikĩa kũtw'ĩka accountant. Nĩvikĩe kũtethya family yitũ na kũtethya andũ ala angĩ. Wĩkwatyo wa amanyĩw'a aa yu wĩ kwa andũ ma ngoo ya ũlau, na vala me na waũni wa ũsoma kĩthitonĩ kya ũmina ũkya, ũla wĩthĩĩtwe ũmavinyĩĩte kavoo kwa ĩvinda yĩasa. Mwana-a-inyia woo nake, ũla wĩ kĩlasi kya Form 3 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũthioni, nĩwaweta kana o nake ethĩĩtwe akwĩsĩla maũmũ maingĩ, o vala ũtũmawa ilovia sya visi na kwĩkala mũsyĩ kwa ilungu iasa kumana na kũkosa mbesa. Nĩsomeaa Mũthioni Secondary School. Nyie o nakwa nĩ sukulu, nĩnĩlũngasw'a ngũkekala o vaa mũsyĩ o vakuvĩ o syumwa o ta ilĩ ngũsyoka sukulu, nũndũ brother wakwa nde na ũkwati. Na nĩmũkũlasya andũ ma ngoo ya ũlau mũlikĩlĩĩle syana ii sitũ ikana sisome, nũndũ twĩ na wĩkwatyo ũngĩ, na brother wakwa nde na ũkwati wa kwĩana. Mũtũi wa kĩsio kĩĩ nĩwaweta kana ve na vata wa syana ii kũtethw'a nĩ kenda ũnĩ woo waĩle. Syĩ na thĩna mwingĩ, na nĩngũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau, vatonyeka maitetheesye kenda isome, iketethya. Nĩ toto ovani, mbũlatha wake no wĩsaitĩaa, nake nde na vinya. O na lĩu no ũkũa wa ũya kĩmwe ti ũkoma ũu. Kwoou ngũmũkũlya mũtũtetheesye. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mavunĩ wodinĩ ya Ngũtanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ ma isio sya Kamete, yaani kwa Kĩmangũ na ila syĩ Mũtitũnĩ wodinĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na kwĩkala na wia mũnene vyũ ĩtina wa nyamũ ya kĩthekanĩ mũthemba wa kĩkoyo kwonekela isionĩ isu. Ene nthĩ asu nĩmenda maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, mavete nyamũ ĩsu kĩsionĩ kĩu nũndũ yĩendee na kwia mathayũ moo na indo syoo mũisyonĩ, na syana syoo ilasimĩka kũthi sukulunĩ syĩ nzele nũndũ wa wia mũnene ũla ũendee na kwĩkala na ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Yu kyooka kyavika ngeitinĩ, na kyambata ĩngĩ vaa ve mbũi, yu kyakilĩsye ivika mbũi isu ikatelema ikasyoka. Ene nthĩ ayu meelesya kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maendee na kwĩkala na wia mũnene ĩtina wa nyamũ ĩsu ya kĩtheka mũthemba wa kĩkoyo ĩla maweta ta yĩna kaswii kwĩthĩwa nĩtambũka tukũ na kwenda ũvithũkĩa indo syoo. Noonekie na wesa ĩthĩa ũla ũnakyonie nesa maaũ nũkyene ũndũ kĩendete, na waatĩĩa nĩkĩonanie na kaswii ku kakyo kĩ nako. Ĩ, na wesa ĩthĩa nyamũ nene nũndũ ona kĩthu kĩla kĩu kĩkinyĩte vu vai nyamũ ĩkinya vu, andũ measyaa nĩ mbiti, lakini tũĩkĩĩie twoona syĩ kũndũ kwĩlĩ. Ĩ, na vala kĩkeũi ũkomokea nũndũ kĩũka, no tũkyene. Ĩ, na kĩĩ vaa kwa kwanza wĩoo nĩnĩkyonie, wethĩa ona vaingĩ tĩthengeea vau nĩsiũkĩa vyũ. Ĩ, kwoou mũimanya ũndũ mũtonya ũka ũtũtetheesya kĩndũ kĩĩ. Yu maelesya kana ona ĩtina wa kũna livoti kwa maovisa ma ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka KWS, no matambya mavũthũ mosetwe vala mataaĩsa kwĩkĩa mũteo wa ũveta nyamũ ĩsu, ũndũ ũla mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya yĩendee na ũlikĩlwa. Mwingĩ mũno nĩ kwĩtha tũkoma na wia nĩ kĩkoyo kĩũwetwa vaa kĩsionĩ yu wĩoo kĩ kũũ kwa Robert Maingĩ, mbaa Thyaka. Kyũkĩte ũya mbũi syoo ii mwene kĩtũũ vaya, na kĩkoyo kyu kĩ na mĩthenya kĩiwetwa, na ĩla andũ ma KWS manokie, manookĩte Wakatano, manokie masisya vaya mbustanĩ, ma confirm kĩ vo, lakini vai atũa maneosa. Na kuma vau wĩoo nĩkyũkie ĩngĩ, kũinakomeka, na ti kũũ kwĩ kw'oka, ngitĩ sitũ siiũkoma. Na ũsengy'o ũla wĩvo nĩ kenda tũvuruvu nĩ kĩkoyo, ĩla manookie, nĩmanasisye maaũ na ma confirm, na wĩoo ĩla nĩtaviw'e na kwakya tooka, tooka teethĩa malata me vo. Ĩla tamakũnĩa mainoka, mainosa simũ sitũ. Yu mayenda maovisa ma KWS kũmba ngũĩ ũtee na kũmatetheesya kũveta nyamũ ĩsu ĩtanamba kũete wasyo, ĩngĩ kũmavetea wia ũyũ ũla ũendee na kwĩkalĩĩla syana syoo mavindanĩ ala siũtambũka masukulunĩ masaa ma kĩoko. Tũ, na yu tũũkũlya matũvetangĩe nũndũ ĩĩ nĩ mbaka ya kĩthekanĩ, na kũũ nĩ kũndũ kwĩkalaa andũ, ti ithekanĩ. Nĩtũũkũlya tũvetangĩwe mũisyo ũsu nĩkwĩthĩwa last year tũnathikie kana vaa keaa, o ka family o sitũ. Kaitũ no kĩkoyo. Na yu ngũĩ ĩno ya meseũka kĩambushĩie mũndũ kana kyoaa kana kyaya mbũi sitũ, ithyĩ tũyĩtĩkĩla nakyu. Nĩtũũkũlya serikali na atongoi maitũ mapushie andũ asu moke matũvetee kĩkoyo kĩĩ, nũndũ nĩ mũisyo. Syana sitũ, o naitũ ithyĩ ta asyai, tũyĩũtukĩwa, syĩthi masukulu syĩ nzelee, na pia o naitũ twĩnũka tene, na nĩwĩsĩ yu kwakea kĩw'ũ tĩokea mawĩoonĩ. Nũndũ mbũsĩ ninyaie. Na yu vaiwetwa kĩkoyo, ũsu nĩ thĩna ũngĩ. Kwoou twĩ mũisyonĩ mũthũku mũno matũvetee nyamũ ĩsu. Nyamũ sya kĩtheka no siendee na ũthĩny'a ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kumana na nzaa. Nĩ mũsyĩ kwakwa mũsyĩ. Na mbaka ĩsu ĩla tũkie kwakya taamũka teethĩa o ũndũ kĩtũũ kya mbũi syĩkaa ata, o ũndũ kĩũkalangasya. Malata nĩtũmonie na vala kĩsĩle nĩtwonie kĩkoyo. Na yu wesa ĩthĩa vala kĩũkaa kumĩlĩĩla. Andũ asu ona mekile matavw'e makoka makasya no meũsekre kĩkyaũ serious moke mekala makwate mbaka ĩsu. Na yu ithyĩ tũiw'a tũsaanĩw'e na andũ ala maendaa ũsĩnĩ ũtukũ maikũemwa nĩ ũthi ũsĩnĩ andũ mena thĩna wa kĩw'ũ. Ko tĩsĩ mbaka ĩsu yĩleketw'e ngalĩ ĩno yĩka ata, twĩmĩka ata? Mũyũke mwĩtane mbaka ĩsu nũndũ nĩkwĩsa ũya andũ na kũũ kwĩ kũndũ ĩkwee kwĩvitha na no ĩnoonekie o ĩngĩ na ĩngĩ matukũ kauta. Ithyĩ tũiw'a tĩsaanĩw'e na tĩi mũisyonĩ o naitũ tĩũthi tĩikĩa, tĩyũmĩkĩa mũno. Ĩ, na ko tĩsĩ tonya kũtũtetheka ata? Kwoou andũ ma KWS mwĩmanya ũndũ mũtonya kwĩka ũsu nũndũ nĩ wĩa wenyu, ithyĩ tũitonya. Na yũa yĩla yĩendee na ĩkũmbĩla ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Kĩla wathanthatũ va Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkeũkũetea kĩlungu kya Kwambata Kwambata, na kĩla kĩna kĩlĩlo kya kũkĩlya aini ma Ũkamba. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩtũkũeteie mwini wĩ nguma Jeff Maĩthya kana Karanga, na ũla ũkũnie wathi Kĩlũmyo, na ĩndĩ Lilian Mũtukũ nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Wikendi ti wikendi kũtena maũtanu. Va Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twĩthĩawa tũkũvangĩĩe wikendi yaku ũndũ vailĩte kwĩsĩla kũũtanĩthya ũndũ wendete. Kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 4 sya ũtukũ, kĩlungu kĩ mwanya kya Kwambata Kwambata nĩkyũkaa kĩsevenĩ, na vala kĩeleelo kĩnene kya kĩlungu kĩĩ nĩ kũũtanĩthya na kũkĩlya na kũea inengo sya aini maitũ va Ũkamba. Kĩlungu nĩ Kwambata Kwambata, twambatĩte, twambatĩte, twambatĩte. Nĩ kĩlungu kĩla kĩkũeteae aini me nguma na ala mekwĩana na kũĩkĩĩthya nĩmakwonoesya maũtanu mwaki mwaki kwĩsĩla wathinĩ wa mbenga. Ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, mwini wĩ nguma wa mbathi sya mbenga va Ũkamba Jeff Maĩthya kana Karanga wa ikundi ya Macha Boys Band nĩwe ũkũtitia ngoo sya mbendwa sya wathi wa Mũkamba va Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kya kũmũsyaĩĩsya nĩ kwĩkala nthĩ na kwongelanga wasya wa TV kana redio yaku kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 4 sya ũtukũ, nĩ kenda tũũtanĩthye kwĩsĩla kĩlungunĩ kya Kwambata Kwambata, nĩ kenda tũkwambatye ũndũ wendete. Ngĩlivotia livoti ĩĩ yĩ mwanya ya ngala sya Kwambata Kwambata, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ nĩ mũvea ũsu nĩ wasya wa Erastus Nzomo, nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa ĩsu ya ngala sya Kwambata Kwambata. Tũiendeea nĩ kana nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũea mwana ũmũnthĩ, Ndakĩtalĩ Charles Nzioki nũkũtũelesya ĩũlũ wa kwĩana kwa mwana amina ũsyawa. Mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, twenda kũisya ũvoo wa kwĩana kwa mwana. Mwana no eana, na mwana eanaa kwa nzĩa itatũ. Ya mbee, kĩlo no kyambataa, na kyambataa kwĩanana na ĩla tũmĩtaa curve kana laini wake wa kwĩana, nũndũ syana syonthe syĩanene, ti ũndũ ũmwe na machine. Kĩla kana ke curve yake ya kwĩana. Kya kelĩ nĩ kaasavaa, na kya katatũ, akili nĩnenevaa kana mũtwe nĩwĩanaa. Na nĩ kana tũmanye kana mwana eanĩte nesa, syĩndũ isu itatũ nĩsyo tũratĩĩaa. Mwana kĩlo kyake kyambatĩte nesa, mwana wasya wake wambatĩte nesa, na mwana mũtwe wake wĩanĩte nesa, yaasya mwana ũsu nĩ mũima na nde vandũ ve na mathĩna. Ĩndĩ nũndũ wa ũu, kĩlo na wasya na mũtwe nothimawa mwai ĩtina wa mwai, mwaka ĩtina wa mwaka, mũvaka kana kavike myaka 5. Nĩ kana twĩthe tũtonya ũmanya nthĩnĩ wa myaka 5, nũndũ yĩdeterminĩa ũndũ mwana ũketha ailyĩ kũya ĩvindanĩ ya mbee, mwana witũ eanĩte ata. Mũtwe wa kana wĩanaa nthĩnĩ wa myei, myaka ya mbee 2, na kaĩvina myaka 2, akili yayo yĩthaa yĩanĩte, in terms of ĩla tũmĩtaa ũnene, ĩkatiala ĩla tũmĩtaa development. Nayo nĩyaĩle kũatĩĩwa ĩvinda kwa ĩvinda, kaiswe kana mũtwe nĩwĩanĩte nesa, nũndũ kana kateanĩte mũtwe nesa, akili ĩteanĩte nesa, yaasya ve vandũ vena thĩna, na kũya mbee kaketha kate na ũla ũtonyi wa kwĩka maũndũ ala matonya kwĩkwa nĩ syana ila ingĩ. Syana nĩsyaĩle kũtwawa clinic mũvaka ĩkĩvikye myaka 5. Na kĩla kĩthimi, waenda clinic, mwana athimwa, nĩwaĩle kwĩta ndakĩtalĩ, kyoi, kĩthimi kĩĩ kĩasya ata? Kĩlo kya mwana kĩasya ata? Mwana nĩwĩanĩte nesa kana ndeanĩte nesa? Wasya wa mwana ũilyĩ ata? Mwana nĩwĩasavĩte nesa kana ndasavĩte nesa? Na kya katatũ, akili yake nĩyanĩte nesa kana yanĩte nesa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwendany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa mavoo mwendonĩ wa saa 1. Vau nĩvo tũvika mũthya. Nĩthwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ wakyumwa ĩkũmbĩ ya siasa, tũnenge Erastus Nzomo mwanya. Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga kwa yu tiwa nesa.